Шупашкарта регионсем хушшинчи ҫулталӑк маҫтӑрӗ 12-мӗш конкурс иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ ӑмӑрту Чӑваш Енӗн тӗп хулине иккӗмӗш хут професси паракан вӗренӳ учрежденийӗсен педагогӗсене пуҫтарчӗ. Хӗрӳ ӑмӑрту чӑн-чӑн ӑстасем хушшинче пырать. Кунта хӑйсен хулинче мала тухнӑ маҫтӑрсем анчах хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Апат-ҫимӗҫ хатӗрлекенсен тупӑшӑвӗнчи кулинарсем колледжсемпе техникумсен вӗрентекенӗсем. Пушкӑртпа Тутар республикисенчен, Чӗмпӗр, Киров тата Сарӑту тӑрӑхӗсенчен килнӗ поварсемпе юнашар Шупашкарти апатлану технологийӗпе коммерци техникумӗн педагогӗ Екатерина Борцова пирӗн республика ятне хӳтӗлерӗ. Виҫӗ сехет хушшинче ӑмӑртакансен чӑхран, ҫӗрулмирен, мӗнле те пулин кӗрперен тутлӑ апат, соус хатӗрлесе ӗлкӗрмелле, ӑна ыттисенчен уйрӑм илемлетме пултарулӑх ҫитермелле. Ҫирӗп ыйтакан тӳресем куҫ илми сӑнаса тӑни пӑлхантарать пулин те маҫтӑрсен самант та тимлӗхне ҫухатма юрамасть. Ӑмӑртӑвӑн практика пайӗ икӗ тапхӑрпа иртет. Виҫҫӗшӗ апат пӗҫернӗ вӑхӑтра, тепӗр виҫҫӗшӗ тӗрлӗ ӑсталӑх сехетӗнче. Ҫак конкурс усӑ парать. Пӗр-пӗринпе ҫынсем калаҫаҫҫӗ, ҫӗнӗ ӗҫ майне пӗлеҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе калаҫса, тӗл пулса лайӑхрах ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Шупашкарти электромеханика колледжӗнче Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи пултаруллӑ сварщиксем вӑй виҫеҫҫӗ. Вӗсем Пушкӑрт Республикинчен, Чӗмпӗрпе Сарӑту тӑрӑхӗнчен килнӗ. Чӑваш Енрен харӑсах икӗ маҫтӑр, Андрей Егоровпа Иван Илларионов. Иван конкурса ҫулталӑк хатӗрленнӗ. Канаш хулинчи транспортпа энергетика техникумӗнче студентсене пӗлӳ панӑ май вӗренӳ практики вӑхӑтӗнче вӗсемпе пӗрле ӑсталӑхне туптама та май тупнӑ. Ку конкурсра пирӗн виҫӗ задани выполнять тумалла. Икӗ тавровое соединение, пӗр стыковое соединение. Хатӗрленнӗ юлашки ҫулталӑк студентсене вӗрентнӗ чухне хам ӑстана тоже развивать туса пытӑм ӗнтӗ пӗчӗккӗн. Соперниксем вӑйлӑ, кам ҫӗнтерет пӗлместӗп. Ӑмӑртӑва пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн шӑпах Иван Илларионов ӗҫтешӗсем хушшинче чи лайӑххи пулни паллӑ пулчӗ. Чӑвашсем тепӗр икӗ енӗпе чи маҫтӑррисем. Екатерина Борцова повар тата Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче ӗҫлекен Елена Емешова. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Татьяна Самсонова, Екатерина Ингалакова.